Okay, Assalamualaikum, selamat petang semua, malam. Okay, so for our lecture for today, okay, saya sambung daripada kelas Monday hari tu, okay, on literature review. Just a bit more to go. Saya nak habiskan bahagian, okay, so what we did last Monday is basically saya dah go through the two main parts, okay, di dalam literature review, which is the first one is bahagian the theoretical framework, okay, the theory part, okay, and then the second part, which is the empirical review. So saya nak everyone or every group follow the same structure. Okay, so the theoretical reviews, the two theories yang saya expect every group masukkan, which is the theory of on consumer preference, okay, and the other one could be the theory of demand lah, okay, focusing on factors that affecting the demand, okay, of dalam kes ni demand fast food lah, okay, faktor-faktor yang selain daripada harga tu. Okay, so those will be the two theories. Okay, you can include whatever diagrams, keluk, dan yalah, mana-mana sumber, dan kalau boleh biarlah sumber penerangan tu, okay, datang daripada textbook lah, main textbook. Any microeconomic textbook will do. Okay, Pindik, Case and Fair, or whatever microeconomic textbook that you can find. Okay, so that will be the main source of discussion for your theories. Okay, and then the empirical review, as what I mentioned last Monday. Okay, basically we'll cover all the faktor lah, okay, factors yang kita dah decide, yang saya decide lah, okay, that everyone will follow the four factors, okay, that you will basically the construct of your section B, C, D dan E dalam your literature review, which is the income factor, the consumer preference factor, or the utility factor, the price of the fast food factor, and possibly will be the brand factor, okay, faktor jenama. Okay, dalam faktor brand tu you can include lah halal, okay, issue boycott, and quality dan sebagainya. Okay, so those will be the discussion on the empirical review. Okay, so whatever papers that relate to these four factors, okay, tentang consumption of fast food, okay, maybe kalau tak dapat fast food sekalipun, okay, consumption of yelah, kita punya fokus fast food kan, okay, so fast food kalau boleh carilah on fast food when it comes to, and mana-mana paper yang ada memasukkan empat elemen tu, okay, you can discuss the findings of the paper dalam empirical review, okay, tak semestinya tentang Malaysia, okay, so it can be walaupun dia tak bincang tentang konsep consumer utility, okay, but as long as the discussion, okay, ataupun the study is about fast food purchase, okay, and it relates to the four factors, okay, so that can be included. Saya tak ada masalah lah untuk mencari related papers, okay, on fast food purchase, because cukup banyak dekat dalam Google Scholar sana. Okay, just matter of finding the right papers, okay, and also especially extracting, okay, kamu extract bahagian yang relevan sajalah, okay, because to find 40 related papers on fast food purchase is not an issue lah bagi saya. Ni topik yang very very common, okay, yang of course lah bila saya minta the last 5 years tu, that will be the main focus of the literature review. Kurang-kurangnya saya kata dalam 40%, okay, 40%, maknanya lebih kurang almost 20 lah, almost 20 of your article should come from the last 5 years. Okay, and saya rasa tak ada isu juga sebab semenjak adanya all this Grab application, tak kira di Malaysia ke di luar sana ke, Uber Eats, okay, dekat US sana lagi macam-macam app, okay, especially zaman masa COVID ni, okay, lockdown period, okay, the fast food purchase ni lagi meningkat lah, lagi banyak peningkatan. So there will be ample studies, okay, banyak kajian yang dibuat tentang fast food purchase. Okay, of course lah, our theory that we use is on the consumer preference theory. Okay, tapi whatever papers ataupun thesis yang kamu jumpa dekat luar sana, walaupun the focus is not on the economics perspective, but as long as I said, okay, yang kita discuss hari tu ada menyentuh 4 faktor yang kita gunakan dalam Likert scale tu, that will be sufficient lah, okay, for you to include the discussion di dalam empirical review.
Okay, so towards the end, after finishing, after you finish with the literature review, okay, the last part in chapter 2 will be on the research hypothesis. Okay, I did mention in some other ada setengah-setengah thesis even yang saya letak dalam Google Drive tu, dia letak hypothesis dalam chapter 1. Okay, but I will in term of yang saya biasa jumpa juga di dalam library punya collection tu. Okay, so ada juga sebilangan besar yang meletakkan di dalam chapter 2, towards the end of the chapter 2. Okay, so again, we will refer to the 3 assignment which I uploaded in your OL tu. Okay, so all 3 thesis ataupun all 3 project ada memasukkan ni lah the hypothesis. So I want you to follow basically the same structure juga. Okay, bagaimana your seniors okay membuat the hypothesis statement. Okay, on towards the end of chapter 2. Okay, dan kita kekalkan lagi lah konsep yang sama, which is the research question number 1 tu. Okay, sebelum tu, okay, the RQ1, okay, kalau saya recap balik lah apa yang kita dah bincang pada kelas sebelum ni. Okay, ada 3 lah kan. Okay, ada 3, at least 3 lah. Okay, the first one will be the demographic characteristics. And then secondly will be the gender differences. Sama ada faktor gender boleh influence the 4 factors tu. Okay, faktor income, price, utility dan juga brand factor when it comes to consumer preference for fast food. Okay, and then faktor yang RQ ketiga ni ada 4 tapi saya ingat kita bincang itu 3 saja kan. Okay, RQ yang ketiga which is any part ataupun any question di dalam your section A tu yang ada 3 pilihan yang ke atas, okay, sama ada tentang faktor I think one of the yang kita bincang itu mungkin ialah sumber ataupun sumber pendapatan ataupun sumber allowance, okay, sumber allowance pengajian sama ada you get from your parents or your money comes mainly from PTPTN or from JPA or from MARA. Okay, so at least pun dah ada 3 sumber lah. Okay, MARA, PTPTN, JPA, okay, ataupun FAMA tu stands for ni lah, family, father and mother lah. Okay, your parents lah basically. For some student they don't take, they don't use PTPTN but they are fully financed by their parents lah. Okay, so that will be the third RQ, maknanya do for example, okay, different source of allowance. For example, influence or inilah memberi kesan ke atas faktor-faktor yang 4 tu, okay, terhadap pilihan untuk consumer preference in purchasing fast food. Okay, so that will be the third RQ. So ada 3 tapi yang tentang yang menggunakan analisis T-test dan ANOVA is basically number 2 and number 3 lah, which is number 2 tu gender differences. And number 3 will be the faktor itulah faktor for example lah kalau kita pilih faktor pendapatan tu ataupun sumber kewangan tu, that will be the main discussion. Okay, tapi maknanya ada 2 sajalah yang melibatkan statistical punya analisis, okay, T-test dan juga ANOVA test. Yang nombor 2 ni ialah T-test, nombor 3 ni ialah ANOVA lah. Okay, so once you are clear on the number 2 and number 3, number 1 tak ada melibatkan sebarang testing ataupun statistical analysis. Okay, just a simple table, one or few tables to discuss or to illustrate, okay, the demographic characteristics. Dan juga dalam kes untuk semester ni saya minta you all masukkan juga lah soalan-soalan tentang pilihan restoran ke, pilihan ataupun menu favorite ke, yang some of you letak di bahagian lain dan saya minta pindahkan di bahagian A, A2, A3 dan sebagainya. Okay, so that will be the discussion for RQ1, okay, about RQ2 and RQ3. Okay, RQ2 and RQ3 inilah yang akan membentuk your research hypothesis di bahagian akhir ataupun di bahagian penghujung your your research di bahagian hujung chapter 2, okay, where we will state, okay, all the relevant hypothesis statement. Okay, so kalau you all tengok thesis number 1 and number 2 ni dalam OL, okay, satu ni tentang tentang faktor yang menggunakan TPB tu lah, the theory of perceived behavior theory tu, okay.
sama juga dengan yang ni pun lebih kurang sama. Yang ni tentang yang ni tentang cost of living. Okay, yang nombor 3 ni entrepreneurial intention. Okay, masih lagi menggunakan teori itulah, teori TPB tu. Okay, the behavioral theory tu. Okay, so if you look at this, for example lah, kita tengok dekat bahagian TC nombor 3 ni. Okay, so maknanya for the second objective, so kita tadi saya dah mention number 1 tu on the demographic characteristic which involve no statistical analysis. Okay, tapi RQ yang kedua tu which is on the gender differences, sama ada beza tidak faktor gender tu memberi kesan kepada empat faktor tu lah, faktor yang dalam your Likert scale tu ke atas preference membeli barangan fast food. Okay, so the way to write your hypothesis ada dua lah. Satu H1, the alternate, and the first one will be the null hypothesis. Okay, for example, this particular group, okay, dia kalau H0 biasalah macam mana you all belajar pengantar stat dulu, basic statistics, dia mesti ada the word no lah. Okay, tidak ada, there is no difference, there is no hubungan lah. Tapi kalau yang H1 tu, the alternate, there is difference. Okay, there is significant difference. Okay, so di bahagian belakang ni ialah faktor gender lah. Yang depan ni difference of, maknanya ini ialah faktor-faktor dalam your Likert scale tu. So kalau kita dalam case kita ada 4 faktor, income, price, utility dan juga brand tu. So kamu akan ulang lah. Okay, for example, there is no significant difference of income factor. Okay, income factor among genders. Okay, ini pula difference of price factor lah. Okay, among gender. Nanti ayat tu bagi sedap sikit lah. Okay, cuma you all typekan dalam ChatGPT ke ataupun mana-mana ke. Okay, tapi basically kita nak tengok empat faktor tu lah. Macam mana you all tengok ni sama juga. Okay, thesis nombor 2 ni pun sama juga. Difference of attitude, okay, subjective norm. Basically ni semua ialah 4 faktor-faktor di dalam dia punya Likert scale tu. The 4 Likert scale component, which similarly what you are doing this semester, you all ada 4 Likert scale, 4 faktor, okay. So that will make up the ni lah. Ini faktor pertama, for example, income, faktor kedua, utility factor. Tapi belakang ni mesti gender lah, gender. Okay, so maknanya kalau you tengok sini, A, B, C dengan D ni, maknanya sebab kita ada 4 faktor, maknanya akan ada 4 hypothesis statement lah, merujuk kepada gender differences ataupun faktor gender. Memberi kesan ataupun tidak ke atas 4 faktor yang dalam kita punya kajian. Okay, and then continuing from D ni, maknanya selepas statement yang hypothesis yang keempat, seterusnya itu ialah basically ayat dia hampir sama, cuma instead of belakang ni among genders, ini pula among, for example dalam case student ni dia memilih soalan tentang dekat mana background pelajar tu, sama mana dia school SAB ke ataupun school lain dalam COB misalnya. Ataupun di dalam case kita, for example, if your group decide to use the sources of allowance punya budget tu, maknanya where you get the money from lah, GPA, PTPTN, MARA dan sebagainya. So maknanya depan ayat hampir sama, tapi belakang ni instead of among genders, tukarlah among different source of allowance ke, maknanya macam tu lah. So maknanya basically kita nak fokus tentang faktor income, okay, tidak ada beza tentang when it comes to faktor income di kalangan pelajar yang di kalangan pelajar inilah, di kalangan responden dari yang based on different source of income ataupun allowance lah. Nak kata income pun tak betul because you all pelajar universiti belum bekerja lagi. Okay, so kita panggil allowance lah ataupun allowance. Okay, so samalah. So maknanya macam mana kamu tengok dekat sini, gender. Now dekat belakang semua, for this particular group dia ambil faktor school. Yang ni pun sama juga school juga. Kalau tengok yang ni pula sebab digunakan distrik dalam Kedah. So digunakanlah faktor-faktor sama ada beza ke tidak, okay, bagi mereka yang menetap dekat Jitra, dekat Sungai Petani, okay, dekat Gurun misalnya. So ini ialah faktor distrik lah. Okay, so when it comes to your project this semester, it will be, okay, for example, the different source of allowance punya source of allowance lah for study.
Okay, MARA, PTPTN, JPE dan sebagainya. Okay, so ulanglah ayat tu. So kalau kita ada 4 A, B, C, D untuk gender. So kalau untuk faktor yang lain pun sama jugalah. Dia akan ada 4 jugalah. Okay, guna ulang maknanya akan ada lagi 4 lagi hypothesis statement. Okay, for example here E, F, G dengan sorry, dia ada 5, 1, 2, 3, 4. Okay, yang ni dia ada 5, so dia sampai 10 lah. Okay, sampai HI. Okay, tapi kalau you all basically sama lah macam mana dekat sini, you all nampak kat sini tu. Okay, so basically continue macam group ni nampak lebih teratur lah, dia tambah kat sini for this. Kalau untuk objektif yang patutnya ni objektif yang ni yang ketiga. Okay, inilah for the third objective. Okay, kita tengok sama ada beza tak among school di sini. Okay, and then you all tak adalah macam yang keempat ni. Okay, you all mungkin sampai yang 3 saja. Okay, third objective. So cukuplah objektif pertama tu yang demographic factors tu. Okay. So objektif kedua gender differences. And then objektif ketiga tu ialah sumber-sumber pendapatan, sumber-sumber sumber-sumber elang pengajian. Okay, so that will be the way to masuk construct. Sebenarnya mesti ada hypothesis statement lah, sebab bila kita nak buat t-test, kita nak buat ANOVA nanti dalam chapter 4. Okay, so your chapter 4 tu will be basically answering all the hypothesis dalam chapter 2. Okay, dan bila kita you all nak present chapter 4 nanti pun, basically jawapan untuk setiap analisis tu akan merujuk kepada your hypothesis statement di bab yang kedua lah. So, nanti kalau you all boleh scroll kajian ni, for example, kalau tengok kat sini, okay, saya just skip randomly lah kat sini. Okay. So perbincangan untuk faktor entrepreneurship ni, dia letak dulu dia punya HO, H1 dia, dan dia bagilah output dia, and dia bagi dia punya interpretation. Ini pun sama juga, dia bagi dia punya hypothesis, and yang mana yang kita dah sebut di chapter 2 tadi tu. Okay, and then dia bagi output, and dia bagi dia punya interpretation. So that will be basically how the connection between your chapter 2 di bahagian di bahagian your hypothesis statement. Okay, and how does your hypothesis statement in chapter 2 will be repeated. Okay, kamu akan ulang lebih kurang sama lah, lebih kurang kamu akan petik balik whatever that you write in chapter 2. Okay, dia akan muncul balik di dalam bab yang keempat di bahagian analisis. So dia tak ada macam tiba-tiba muncul bab 4 tu ataupun muncul dalam bab kedua tapi tak ada relevan dengan bab yang keempat. Dia mesti ada continuity. So whatever you set out to test or you set out to what are the hypothesis statement, mesti dijawab di dalam bab yang keempat nanti. Okay, so I hope you are clear lah. So I think these 3 thesis ataupun projek yang saya letak di dalam your OL ni will be a good guideline lah ataupun contoh, okay, how you would write something similar, okay, when it comes to the tajuk projek kita pada semester ni, consumer preference, okay, in purchasing fast food. Okay, so that will be our your ni lah, the construct of your hypothesis statement. Okay, so end of chapter 2 lah. Okay, so next week kita akan bincang bab yang ketiga on the research method. So that will be announced. Tengoklah. Okay. Sebelum tu, before I forget, mungkin saya nak mention juga dalam group WhatsApp nanti. Okay, make sure semua orang dah install, okay, ataupun the SPSS program. Okay, maybe kita akan buat tutorial how to, saya akan tunjuk di dalam komputer, di dalam kelas, okay, what is SPSS basically. Okay, because saya expect you all mungkin dah boleh start buat ataupun send out your Google form tu, your questionnaire. Maybe you can start also during the semester break, and hopefully you get some respondents already, and you can start key in lah, berlatih menggunakan SPSS tu. Okay, so that bila dah masuk second half of the semester, after the semester break, okay, you already know how basically what you need to do lah when it comes to the data analysis. Okay, cuma memanglah di dalam untuk submission of your thesis tu, kita hanya perlukan chapter 1, 2 and 3. Okay, tetapi bila you all dah mula chapter 3 tu, basically dah kena tahulah apa benda yang nak kena buat.
Okay, tapi as I said, chapter 3 tak susah sangat sebab you all hampir boleh tiru sajalah apa yang your senior, even your senior pun sama juga, dia pun tiru juga contoh-contoh daripada thesis master di dalam Google Drive yang sebelum-sebelum ni. So it's not really that difficult to write chapter 3. Okay, so more time will you need to spend on learning SPSS, okay, key in the data, and then of course lah do the analysis. Okay, so that will be on. We plan to do it next week lah before you go back for your semester break. Okay, so apart from chapter 2, okay, and then kita nak continue on the chapter 3 nanti. Okay, tengoklah kepada kalau okay, kita akan buat SPSS punya session. Okay, saya perlukan at least pun 2 kali kelas lah. So, mungkin kita buat minggu depan ataupun tengoklah macam nanti. Okay, and then saya juga tunjuk di dalam kelas pada last Monday how you can utilize Google Scholar, okay, to find articles, okay, to use the option site tu, okay, nak extract the APA punya format, okay, and copy and paste that citation, put in your references, okay, in your project. Okay, but of course lah, we are living in the AI punya era. Okay, ada website-website selain daripada Google Scholar tu that will facilitate the search for academic articles. Okay, ChatGPT kalau you all guna yang free lagi tak ada lah benda tu. Tapi I would recommend these 2 website. Okay, you can refer to satu ialah consensus. Okay, consensus.app. Okay, just letak dalam Google nanti you all boleh carilah perkataan consensus.app ni. Okay. And secondly will be typeset.io ataupun kalau you all Google Scispace ni dia akan keluar jugalah. Nama dia Scispace tapi dia punya alamat dia typeset.io. Saya akan letak nanti mungkin dua-dua link ni dalam your group WhatsApp. Okay. So for example lah saya buat gunakan consensus.app ni. Okay, saya letak, I did the simple search, okay, fast food purchase consumer preference. Okay, and then saya search benda lah ni. Okay, and then dia keluar lah, dia punya papers. So basically dia works like like Google Scholar, okay, but beza dia ialah apa tu, dia bagilah, I mean you can, for example lah, boleh tengok dekat bahagian apa tu, dia punya output tu mungkin tak tahulah nak kata lebih systematic compare dengan Google Scholar ke, okay, tapi dia membantu untuk dia bagi sikit lah dia punya ni macam a bit of the summary lah, okay, compare dengan macam Google Scholar dia hanya bagi tajuk saja. Okay, but when you use consensus, okay, dia akan bagi sedikit some description, okay, macam abstract sikit lah. Okay, so maybe part of the article punya abstract, just a quick summary what the article is all about, okay, how many citations dan sebagainya. Tapi if you want to the article, just klik terus lah, dia akan bawa pergi ke next page tu. Maknanya and then dia baca terus lah dia punya abstract. Okay, tapi kalau dalam Google Scholar you all tak boleh baca semua-semua sangat ni. Okay, mungkin just a bit, but if you want to know more you need to click the main article and download lah. But consensus, bila kita klik pada artikel punya title, dia akan bagilah abstract, and then of course lah you can click on the article ni dekat belakang full text ke apa ke. Okay, ataupun kalau katakan tak ada full text, samalah, you can just copy this particular tajuk ni. Okay, buka di dalam your Google Scholar. Okay, and then you can just copy and paste dia punya tajuk tu, and then you will find the article, and samalah kalau you all nak cite, klik pada cite button and then copy and paste in your references punya list nanti. So it's very important that if you find a good article or a relevant article that you may want to consider, okay, as part of your literature review, okay, simpan siap-siap dia punya references. Dan kalau you end up using the article, dan kamu tak adalah melilau nak cari tak mana kamu jumpa artikel tu kan. Okay, so it's good that if you find if you in your search, okay, you find the article is relevant, okay, worth the read, you want to download, okay, sama nak gunakan direct punya download ataupun nak guna Sci-Hub sebagainya, okay, cubalah. Okay, so this is one website, okay, consensus.app, okay, .app.
Okay, ataupun kalau you all buka dalam Google, type consensus AI pun dia akan keluar juga lah. Okay, so this will be one AI website to help you find relevant articles, okay, for your literature review. Okay, and secondly, inilah typeset.io. Tapi kalau you all Google Scispace, okay, okay, SCISP, okay. Okay, kalau you all buka Scispace ni, dia akan keluar lah, sama lah macam ni. Okay, and then boleh terus you all can log in using your Gmail account. Okay, and then okay, sama juga saya type benda yang sama. Okay, I use the same keyword, fast food purchase consumer preference in Scispace ni. Okay, and the good thing about Scispace ni juga, okay, selain dia memberi actual paper lah. Okay, and then dia juga ada copilot, maknanya like AI lah, you can ask question what the article is about. Okay, so tadi ni bila saya buat ni, banyak jugalah, okay, I mean, the more detail ataupun your keyword ni, you might get a more refined punya search results, okay. Tapi kalau based on yang ni saja pun dah banyak lah saya dapat, okay. And then kalau kamu klik sini, show more papers, dan dia akan bagi lagi, yang dia bagi. Kalau tengok dekat sini, dia pun ada juga dia punya apa tu, dia punya summary ke apa ke. Okay, and if you click here, of course lah, dia akan bawa lagi banyak. Ini yang kata AI tu, okay, bila you click on the article, okay, you can ask some standard question, okay, extract in 2 lines, okay. So ini semua AI punya kerja lah, okay. So you can visualize ataupun instead of reading, kamu malah nak baca actual article, okay, and then you can also click on related papers yang mungkin hampir sama dengan paper ni, okay, pun dia akan cari lagi lah paper-paper yang seangkatan ataupun ada kaitan, the one recommended by the AI, berkembang lah. Okay, so Scispace, okay, ataupun dalam website typeset.io. Okay, so this is another good AI website that will help you to find articles. Okay, so utilize whatever new development dalam search engine. Okay, benda ni tak available last year. Okay, just after the munculnya macam ChatGPT ni. Okay, this new website tumbuh macam cendawan. Okay, tapi ada yang mungkin tak berapa relevan ataupun tak berapa strong dia punya engine dia, tapi apa tu, consensus and also Scispace ni, so these are all free. Okay, tak perlu nak beli premium account ke dalam Shopee. Okay, you can rely on this. So I think lagilah orang kata tak ada sebab kamu tak jumpa artikel yang relevan. It's just you need to spend a bit of time. Okay, go through the articles and baca. Okay, when it comes to doing literature review, okay, kamu tak boleh just simply tengok tajuk, tengok abstract dan full stop. Okay, tapi nak mencari bahagian-bahagian yang relevan lah, yang related to the 4 factors tu, income, pricing, brand, dan faktor utility, kepuasan tu. So you need to go through a bit lah, okay, in the literature review. Okay, in the articles that you find. Okay, so itulah 2 website that will help you to improve on your article search. Okay, apart from the Google Scholar yang memang ialah that will be the go-to engine lah, okay, search engine, and mudah untuk kamu nak gunakan dia punya built-in macam itulah. Okay, kalau you all nak gunakan dia punya dia punya references punya ni lah site ni, okay, yang ni yang paling mudah dalam Google Scholar. Okay, and you can copy and paste directly, and also you can find lah cited by ni samalah or related article, dia hampir sama juga, okay, dengan cuma bila kita gunakan AI ni macam Scispace, okay, dia lebih mudah sikit lah dia nak tu. And dia adalah macam tadi lah, dia ada copilot tu, okay, you can ask related question yang dia dah macam basically trace back to the paper tadi ni, okay, and you can just click and dapat tahulah. And kalau you all rasa ada kaitan, simpanlah artikel tu. Okay, artikel tu download banyak-banyak, and then once you all dah ada berpuluh-puluh artikel, you all bedak-bedak lah among your group members and see and start reading lah, okay, one article and try to highlight, okay, mana-mana bahagian yang you all rasa ada relevan ke apa ke,
And then tulislah, okay, kamu nak extract, yang kamu nak paraphrase, kamu nak guna whatever AI tools sekarang ni, apa tu, Quillbot, ChatGPT, whatever, okay. Pakailah, okay, whatever yang ada pakai nak mudahkan kamu buat writing. Okay. So I think that's it for today. Saya cakap banyak-banyak pun, saya tak tahu lah you all nak dengar sampai ke hujung. Okay, but since I already have done this recording, so class for tomorrow, maknanya untuk esok lah, maknanya saya gantikan dengan this video recording. Okay, and I will put up the recording in the YouTube, in my normal punya teaching channel tu. Saya akan letak link nanti, and you can view the recording. Maybe lepas saya buat recording ni, and then Webex akan buat keluar recording in half an hour time. So, and I will upload and you can watch. Tak tahulah, mungkin pagi esok ke apa ke, bila-bila lah. Okay, but do watch the video because it's important that you know how to write the hypothesis statement. Okay, and also, of course, okay, these two websites, okay, apart from Google Scholar, that will help you to find relevant articles for your project. Okay, so terima kasih. Assalamualaikum dan selamat malam.